noches. Y hoy va a jugar mi hermana Camila. Hola. Y va a jugar mi primo Goyin. Hola. Ahorita dice que debemos que talar árboles para prender el fuego. A ver, vamos a talar, chiquillos. Ya sé, no se talan árboles. No sé. Y también no se cazan animales. Pero para sobrevivir tenemos que matar a animalitos. Pero este solo es un juego, no es la vida real. Y denle like y suscríbanse para que lleguemos a los millones de suscripciones. Y por favor, apóyenme con sus likes y suscripciones. Y mi primo Goyin siempre grita. Oh no, chicos. Nos están atacando. ¿Por qué los trajiste, Goyin? ¿Por qué los trajiste? Ahora, chicos, debemos que matarlos. Ayúdanos, Cami. Tú y yo con este. Ya. Pongo este cuerpo. Ayudemos a Goyin. Yo ya maté a uno. ¡Ayuda! No, ya no talen. Ay, Camila. Ahora yo todo debo que hacer. Mi hermana, como ven, ya se murió. Pero la vamos a sobrevivir. ¿Ok, Cami? Es un juego, no se deben que enojar. Lo importante es divertirse. Venga para acá, Cami, también atáqueme. Chiquillos, mi hermana se murió. Ay, no, ya tengo poca vida, no. No, Goyi, ya no hiciste nada. Y ven, el robot, ya nos morimos todos, chiquillos. ¿Otra vez o qué? Dale todo y vamos a comenzar otra vez. ¿Qué botón? ¿La verdad? Vamos a ver, no importa. Píquenle aquí. El botón de arriba. Ya. ¿Otra vez? Hay que revivir a todos. Y chicos, le tuve que dar a todos robots para sobrevivir de nuevo. Y ya me quedé con cero. Tengo todavía 100 robots, chicos. No importa si perdemos, chicos. Lo importante es divertirse, ¿verdad? ¿Verdad? Sí, ¿verdad? Ay, oye, ya no te traigas a esos malos. Ya no traigas esos malos. Eso ahorita. Ahorita lo atacaba. ¿Verdad? Porque los habías elegido. Y tuve que gastar mis robots para sobrevivirlos. Ya se va a hacer de noche, creo. Hasta que, mis chiquillos, recuerden, esto no lo jueguen en la noche. Les informo más a los chiquitos. Yo tengo 5 años. Y mi primo Goyin ya tiene 5 años y ven cosas alteradoras. Noche. Mañana jugamos. No podemos. 49 noche. Pero nos Al final. vamos hoy con nuestro papi, Goyin, ¿recuerda? Mañana. Hoy te va a ir. Y chicos, también debemos que matar.
Y debemos que cazar a animales para sobrevivir, ¿verdad? Sí. Vamos a la madera. Es una lámpara. Hay un lobo. La noche se acerca. Yo quiero algo igual. Miren, chicos, ya se hizo de noche. Chico hizo de noche. El primer día no viene. El segundo día tampoco. Ya se queda con poquita. Yo tengo otro. Yo me encontré acá adelante una... Ahí está el ciervo, ¿lo ven? Fui a... Ahí está. Te van a matar. No, es que si le pone la luz se va. Porque no le gusta la luz al ciervo. No le gusta la luz. No me gusta. Si le enseñamos, si hay luz aquí, no los puede atacar. Pero si se apaga el Mami, fuego, estuvo rica la comida. sí, estuvo muy rica. Mi papá, el cocinó papá con chorizo. Mami, mira, como la palabra papá, o sea, mi papi, papá con papas. Papá lleva acento. Pero no, Papas. Yo diría papá. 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 Papá lleva Papá. acento. Papi tuyo. Oiga, hoy que nos contará la historia del niño que está llorando. Tengo piel de conejo, me voy a comprar una linterna. Ya. No, es que le tienes que dar una piel de conejo. Un pie de conejo. ¿Ya les gustó ese juego, verdad? El de 99 noches. Sí, estoy clavando. Y este juego nos gusta mucho a mis primos y por eso lo estamos jugando. Si ya vieron el otro video, ya ese ya también lo hice. Goyin, esos pollos son míos. Yo ocupo que comer. Come, orgullo. Come. Yo voy a escarbar este abuelo. No puedes. Déjame, te ayudo. Y chicos, esperemos que esta noche no aparezca el ciervo. No va a estar de vacaciones. Yo creo que va a estar de vacaciones todavía. ¿Tienes más Gaby? A ver, acaba. A ver, chicos. Mami, no me voy a comer la carne. Y mi mami está aquí cocinando. Aquí yo creo que ya casi se va a acabar el video, pero solo vamos a hacer un cachito más. Hasta el final vamos a hacer Cuando se acabe el video vamos a hacer chicken chucky. Vamos a hacer eso. Pero ahorita ya casi se está a punto de acabar el video. Pero todavía no. Ocupamos aquí piel de lobo. Cami, no mates al pobre señor. Sí lo voy a matar. No. No puede. No puedo. Chicken chucky. Ya miren, el niño perdido. Sí,
¿Nadie es valiente? ¿Nadie es valiente para Pues que ahorita que aparezca el video, ¿dónde está? la noche se acerca? Chicken Chucky, Chicken Chucky. Mira cuánto. Tengo una pata de... Ah, y chicos, ya se está haciendo de noche, nos debemos que quedar aquí. No, yo no pude darle. Yo no pude darle. Aparte del conejo. Al señor. Yo no pude. Mira, ya va a aparecer. El ciervo está matando a... Chicos, ¿vieron tan grande que es el ciervo? Está comiendo un oso. ¡Allá está el ciervo! Pongan su luz. No, yo está de vacaciones. No, pero a veces nos viene a visitar y ahí se queda viéndonos. Chicken banana. Chicken banana. Sí, chicos. Comenten cuál juego es su favorito. Y lo de Twitch está bien. Y esperemos que se haga ya de día. Miren, Corea. También otra vez mi papi. Ay, chicos, los que ya salieron de vacaciones, felices vacaciones. Ya casi van a salir, felices vacaciones. Y los que no han salido de vacaciones, que tengan que pronto salgan de vacaciones. Pero mientras esperemos, ya se hizo de día, que vamos a seguir talando. Mejor voy a talar a conejitos, porque ya ocupo comer en serio. Chicken Chucky. Voy a comer zanahoria. Al lado. Ani se comió la comida así. Es que Goyin se la está comiendo y guardando. Voy a tener más comida. ¿Ok? Pero no te la comas, es por si yo tengo hambre Es por si tenemos muy poquita. Encontré una cabaña. ¿Qué cosa? ¿Un qué? Encontré un qué. Camino empujes. Encontré dos cabones. Oye. Ya casi maté el conejo. Cami, tenemos conejos. Cami, estamos matando a conejos y en la casa de nuestro papi tenemos conejitos. Sí. Estamos matando a nuestros conejos. Pero hay muchos conejos aquí. Sí, solo tenemos dos. Ya que hay muchos, la verdad. ¡Un lobo! Ajá. Yo me muero de hambre. ¿Puedo comer, Nina? Sí, ya voy a llevar. Ya, ve a la fogata y ya estoy llevando. Ya estoy llegando. ¿Ya fuiste a la fogata? Goyin ha construido un mapa. Debemos que encontrar al niño. ¿Vamos a los teles? Sí. Ok. Primero hay que comer, que sus pancitas se llenen de comer. Ok. A mí ya casi me acabo la pancita llena. Ya no tengo. Yo soy un peto. ¿Listos? ¿Sí sabes dónde está Goyin? Sí, Goyin, ¿sabes dónde está la cabaña? ¿Dónde está el niño? Entonces vamos. Matamos primero ese lobo. No, la noche ya se está acercando. No quiero comer. Ya casi estoy en horario. Listo.
Pongan toda aquí la comida. Póngalas todas. Mamá, vamos a ver. Yo compré uno. Ya vi dónde está. Ok, pero ya cuando sea de día. Debe que ser de día. Y chicos, mire, pobre niño. Ahorita que sea de día debemos que ir por él. Ahí está, chicos, miren. Miren, ahí donde está ahí solo, ahí donde está todo negro, es como una pesa como eso. Ahí está donde está el niño. O sea, debemos de ir hasta allá. Ah, chicos, le mando un beso a Carla Bustillos, le mando un beso a Mau, le mando un beso a René y le mando un beso a Pastelitos. Ya me muero de hambre. Yo le doy un like. Ya me muero de hambre, Nina. Sí. Mira, casi acabo. No, yo tengo hambre, Nina. Mira. Y ese día ya me voy por comida. Rápido por comida para acá, mi emergencia. Hay un caballo. Sí, yo necesito comida. Mami, solo me quiero una línea. Ayuda. Yo voy con una zanahoria, toma. Yo voy por pollito. Tengo pollito yo. Ay, no, yo me la comí. Ven conmigo. Ahí hay más zanahoria. Ahí te la estoy dejando. También. Esta cosa cocínala. Da más comida, más zanahoria, Camila. Aquí te traje otra. El pollo lo tienen que calentar. ¿Vas a querer más carnita, Lina? Más. O ya no. Ay, mami, yo no me acuerdo qué había aquí. Ah, papitas, ¿verdad? Mami. Papita, bistec. Yo me voy por comida. Chorizo, por favor, mamá. Chico, ¿ahí tienes? Carne. A ver, Cami, ¿cuánto tienes? ¿Tienes más chorizo, Carla? Más comida. Sí, más. Así. No, este lobo me está comiendo. Me di cuenta. Me matan, chicos. Oh, no. Déjame te sobrevivo. ¿Ya ves que encontré un vendaje ¿Dónde estás, Nina? aquí tirada? Help Ay, me. Goyi, Help me. enséñame dónde está Irina. Aquí está. Help me. Help me. Dale, te voy a matar. Ay, Te moriste. no, soy yo. Chicos, ya me morí, ¿o no? Nina, ¿dónde estás? ¿Aquí? Distráelo, Nina. Yo le traí. ¡Oh, madre! Oh. Ocupas una venda, Cami. Ocupas un vendaje. Dame como. Nina, ¿dónde estás? Aquí. ¡Ayuda! ¡Goyin me está llevando! ¡Ah! Goyin. ¡Me va a poner en la fogata! No. Ponle al piso. Ah, Cami, poneme tu bolsa mejor. No, en la bolsa. ¡No puedo comer! ¡Ay, ayuda! Help me. No te Help puedo me. llevar en mi bolsa. Sí se puede. Ayúdame.
No, Goyin, ayuda. No, no, Goyin. Cami me va a llevar. Ahora te ayudo. Goyin, suéltame. No, Cami, tienes que luchar. Ya no importa si Goyin me entiende. Deben que luchar por mí. Si mueren es porque no me quieren. Si ganan es porque sí me quieren. ¡Hay luz! ¡El cielo! ¡Pongan luz! Goyin, ayúdame. No, ya nada. No, ya me mataron. Ya me maté, Lina. Apachurren al botón de arriba para que les dé vida. Yo le estoy apachurando. Oh no, chicos, esta es nuestra segunda algo que sobrevivamos. Chicos, creo que hasta aquí se acaba nuestro video. Vámonos con Lina, tú. Mamá, yo soy Choque. Nos vamos a despedir. Primero pasa mi hermana. Adiós. Ahora sigue mi primo Goyin. Adiós. Y ahora vamos a decir algo especial. Chicken Chucky, Chicken Chucky, Chicken Chucky. Adiós.